Ba, depois de finish, sira tenke ba putar iha roda hotu ba. Labele kurva de'it iha parte iha depois de finish. Tenke ba to'o iha rohan ba. Di'ak, maluk sira hotu, ita-nia ba klase Matic 130 cc Standard MP7 ba grupu B nian. Ita asiste fila fali. Nafatin oin, ita-nia alin ne'ebé mak kaer ho númeru rua ne'ebá, entre númeru 10 ho númeru 5. Ne'e dehan katak ida 10 ne'e, 10 ne'e, 10 segundu minutus, ho 5 segundu minutus. 10 detik ho 5 detik. Kuandu 10 detik, sira-nia fó ona aba-aba, fó atensaun ona ba pembalap sira, fó preparasaun. Kuandu 5 detik, ita-nia garis payung sira mós tenke sai husi pembalap nia sorin. Depois de 5 detik sai husi kampu, bandeira verde kotuk ne'ebá hatún, ita-nia lampu ne'e oin ne'e sinál ba verde, i sira tenke halai. Di'ak, ita haree 10 detik. 10 detik. 5 detik. Garis payung sai husi ne'ebá. 5 detik, nia mós muda. Bandeira verde kotuk ne'ebá, lampu hijau sudah arranca. Ya. Kelas hasil internal. William Agapito Alionito Pinto, ho nomor start 97, Sport Racing Team, William Roman Souza, ho nomor start 325, One Team, William Marco Manuel, ho nomor start 1110, husi Sport Racing Team. Ya, hasil ne'e, kelas di'ak, husu ba ita hotu atensaun iha garis start. Husu ba pembalap sira, kuandu depois remata finish, ita-boot sira bá duké iha roda oin ne'ebá, bá halo fó volta ne'ebá, para depois júri sira bele hatene ne'ebá. Depois tanba fó volta roda, ita-boot sira la liu iha estrada ne'e. Bueno, obrigadu barak ba ita-boot nia atensaun. Di'ak, ba ita-boot sira hotu, atensaun nafatin, depois. Ada mau ne'ebé maka tama konta ba iha lampu ne'ebá, maun Ono, hanesan loos iha lampu tama konta ba lampu cor hijau, para depois sira ne'ebá iha motór arranka kedas. Tanba ne'e mak husu ba maun Ono, iha parte staff nian, atu atensaun nafatin ba kelas ne'ebé mak atu tun mai, i ne'e supermotor ne'ebé mak motór one, i fiar katak ba sé mak sai primeiru, segundu, terseiru lugar, rezultadu husi poin mak orsida sei entrega ba júri, júri entrega ba komisaun para depois aban sei fó rezultadu. Aban sei tama, sé mak tama iha finál, i depois ita hein husi rezultadu júri ninian. Júri, atu atensaun ba rádiu. Kelas ne'e, kelas supermoto 1, kelas supermoto trail 150 cc standar. Pembalap langsung iha OTM interno, Aldo Muniz, Atico Magno, Ricky Henrique, Diego Becmores, Nelson Amaral, Leonido Pinto, Roman Souza, Marco Manuel. I karik ada uji ne'ebá, nafatin ho ita-nia alin ne'ebé maka ho 10 detik. 10 detik, ne'ebá. 5 detik. Ya. Sira, sira, masa, masa, sira.